Як заключене на схадзки штабу, принєшена одлука же ше подзелї помоц пензионером чия пензия менша як 30.000 динари. Материялна єднократна помоц будзе додзелєна и особом котри пре тоту ситуацию остали без роботи. Од штвартку будзе орґанизоване предаванє желєняви, овоци и меду на одредзених локацийох у Кули, а информациї о тим буду доступни на сайту општини. Prodaja će se vršiti na taj način da ne bude ugrožena Предавац ше будзе на таки способ же би ше нє загрожело здравє наших гражданох. Максимално буду по два пулти за предаванє на єдней позициї, котри буду поставени на 3 метери єден од другого. Ґу тому, тоти цо предаваю буду мушиц сполньовац шицки мири защити котри предвидзени у тих ситуацийох. Предавац годну у периоду од 6 годзин рано та до поладня. Чолни людзе општини подзековали цукровнї зоз Червинки котра донировала цукер, котри будзе дистрибуовани найзагроженшим фамелийом, а ище раз апеловане гражданом же би почитовали предписани мири.